Kararag daldaw ti Domingo, manakabalin, managparabor, ken managayat unay nga ama, ited ko tinadaeg a panagdayaw. Dispensarem kadi, kadagiti tiyempo a nagliway nakken ka. Apo, saan naktumauma, nga agyamyaman ken ka, kadagiti bendisyon mo. Apo, dingkem kadi ito'y kararag ko, itatagon daway. Bendisyonam kadi ito'y panunod ko, to'y pusok, ken to'y kararwak. Ipaay mo kadi ti kasapulak nga inana, panakakontento, ken rason, tapno ituloy ko daytoy adalyasat ko ti biag. Asibayan nak, ket iturong nak kadi, kabayatan ngin nakaramiden, nagiti pagrebengak iti daytoy nga aldaw. Tinagan ni Jesus. Amen.